Nyuma ya bo witwa mucemanio jwa kunyua chai rwari ni ngavana Kawira na kuria wita, nandi MCA ba mbunge ya Meru ni baithukirite ngavana Kawira Mwangaza rikuoti ngui kueanwa ni thirikari ya kaunti na mbundi ya wandikani itumiritie. MCA ba ni bameneretie Kawira na kumwira atiumana na ngui ya ngavana. Na aria nandi bethirite bakimeneria MCA 41 baria betire kwa ngavana bakiuga ni gintu gia kuruma bawitite gwicwira. Boniface Mwongera aina riboti. Nerua ri, MCA ibetire o 20. Na Meru ibonere yaria ya kwara kuo. Ndenda ubauria i maendeleo yaiku bonere rukiri ya kiarua tiba kubanga na kudiscuss bura antu 500 bateandikwa na tubekirite mbecha kenda mwaka yuthira ichoka treasury. Na bina bibimo bia biuria biria MCAs ba bunge ya kaunti ya Meru 48 bakwithirwa bakiuria gavana Mwangaza iguru ya miario ya kurega mantu ja wandikani, aria bakwinya akethirwa agiitia kakenama, no mwanka antu ba Meru bethirwa bakiandikwa nontu mbecha ti ciawe. Atina power ya cancel advertisement ya public service, nontu public service ni independent. So, batu baria tukwenda kwira public service board turi county assembly ya Meru ni uu. Twibere bena support yetu, ibaite na mbere, baite bandike arimu, bandike mandagitari, bandike antu baria bonthe, nontu mbecha irio iria twekirite, bandika babae appointment letters. Barikia kubathania appointment letters, twacemania na executive uu iri oba post, tucemanie nio tumenye nate bakwenda. Na bakiendelea kuregana na nteto cia Mwangaza cia bururu, ibaugite gakwithirwa akimenya ugukinyira rukiri rwa tariki 15 na kumenya atithirwe gavana wa kaunti ya Meru na atithirwe na ngugi, na ikio akwenda gutiga antu babaingi ndene ya kaunti iji ya Meru bati nacio. Ni nkurigwa atiri, uriuga batiandikwa uriku? Let me tell you, kinya kuuga utiria Mutuma Ntoithinkia, I want to promise you, Mutuma Ntoithinkia niwe ugathiga ukuria uria wa mbere. Nontu Murungu ari mbere Kawira ugwe kinya maromba maria Amiru barombete, ibakwona ugwe tariki 14 tutikurukia nagwe mieri iri kuma today. Na twiguthikiria mantu a Meru jakuretete, ni u frustrate Merians. Muno muno ana betu bara bethirite bakithoma, nontu akili yake itithwanacia bungi, apart from mud, boot, mattress, atithwanacia kwana babati kwandikwa kana kuthoma. Indi ugia kulwa ati nyama agetie kiengo thaa ii, ontu ciumite wondini, gwitiri mbomba ya no inya ngarite kona golukwira. Neka tukwenda kwona ingi nontu antu bara inya kwandikwa baera mathokone, Kawira na akansire. Uni wondi yakwa kuma next week, nkaya na stern warning, gutiitwa mbecha, mwanka antu au bone ngui. No rumwe bakiendelea kwonania gwikithira kwao, ibaugite uju. Financial year eka itite uthira kairi, mbecha iji tutikumenya na aria igeta, kethira itiandika antu baba, iria turatengete cia ubaria that financial year. Kethwa naku o bunendete kaana ka Meru, no onanie na mathithio, aandike ana baa ikenda bomba utreat Mumiru, aandike arimu ba ECD nikenda bomba ushughulikira kaana gaka Mumiru, twithwe twina basic education. Ngui iria twauite cia 2023, 2024, nonanie list yacio, obu tumenye i muriti ngui, ti atwira nakwenda turita ngui, riria aritire wengwa, nonanie iria aritire, atu challenge nacio. Ntumwa Tumurinio, kiri MCAs 21 baria betire kunyua chai ya gavana ruki rwa ntuku ya narua, babaingi ibaberite kombo. Tugwitwa Ntuo, Felix Ntuo, wa Ruiri rwa Rera, arume, gentlemen, batiaraire lipstick cia ladies. Uti muntu aragia lipstick cia ladies. Kethira akwona ladies bathongi mono bakite lipstick, na agurire mwekuru we lipstick. Ntuo, ugwe, narua, witire kunyua chai, no kukumwa, gwe ningi mwega, ukwona igwe umba gwita ngugi, baba lipstick batigwita ngugi, weta, gwe mwiti ngugi, weta wagwata na Kawira, weta bauga, ana betu bakaandikwa. Nio meeting ibwitire kuuga bakaandikwa. Ugwe ndi utegera karatasi karia ana baku bakweja kwandikwa. Ba ECDE teachers, umwe, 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 antu 16. Na wetire wa council wauga bakaandikwa, rwiri rwarera, ana, antu 16 bakaandikwa. Mutuma Ntwethinkia ekiau i katiba, na akenderea kuriwa, na tigwe umuriaga. Gitumi ni gutwika uu kathuri, na njira yake imwe ya gutuma arega kuriwa, no ngageta akathithirwa impeachment, ta uria uthithirue. Gutwira ni gutwita ma develop as who? Former governor, ukea kwithwa Munya no atwite atwira twakare ndi tukabange mantu ma development. Kana Kiraitu kinya gwe no utwire, you are nobody. Nkiripotera Ntoshero TV, kuma aja king'inang'inene kiria ki mucii Nairobi, mbita Boniface Mungera.